говорит Москва. Урста елище, жигит кешар. Балдахлы пустырю, бадрахар. Қалай айтарман деп суық хабарды, таса жерде иғылар еді қарақат. Өзлерін күнәкар сезіп сол ұшын, бұл ғариплер тіслеп жүрді тіл ұшын. Жігіт өз отанын қорғап өлсе де, қара қағаз қан жылаттын елші. Елді қорғау ер жігіттің парзы, ел мойнында ел елаттың қарзы. Қыршын кеткен қарар көздер хақында, ардақлансын ата ана арзы. Қара үйге қара қағаз келгенде, езу тартып күлген емес бір бенде. Қара таудай ауыр қайғы әп келдім, қызлар жолға айдай қарап жүргенде. Поздравляю вас с победоносным завершением Великой Отечественной войны!